Lulu sasazongqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC yokuland park eRhawutini nazo eziphambili ngokuhlwa nje. If people who are deployed do not execute the tasks that they are deployed for, they must be removed. Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa umemelela kuba agxothwe emsebenzini amagosa aphanzayo ukwenza umsebenzi wako masipala bangaqhubi kakuhle. Ukumkani Misizulu kaZwelithini ubheke ijelo le-SABC ngokunika iqongo ujikalwazi Musa Xulu oyingcali yamasiko nenkcubeko nathi unesixhiba ngakuye. Enethunga isengelwa phansi sondelani mawethu sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amasi alwa ntubululu molweni ekhaya. Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa umemelela kuba awutye umsebenzi amagosa athunyelwe koomasipala afedayo ukwenza umsebenzi wawo. Ulawulo lwexayo, iziseko zophuhliso ezindala, ulawulo lwezimali olufama enokruthakruthwano lwekokheli yeminye imingeni umongameli Ramaphosa athi ijongene noomasipala. Le nkokheli bithetha ngethuba kuvulwa intlanganiso ekhethekileyo yesigaba esiphezulu se-ANC ejongene nemingeni abajongene nayo oomasipala. Amahlathi asezobaphelela abantu abaqashiwe kumasipala ukuthi bahlinzeke abantu baseNingizimu Afrika ngezidingo nqangi kodwa beyehluleka. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi amakhansela kanye nezimeya ehlulekayo ukwenza umsebenzi waso kumele bekhishwe. Indle iginqeka ihamba imigwaqo eNingizimu Afrika. Udoti awuqoqwa kanye futhi nabantu abawatholi amanzi ngesikhathi. Lokho izinto abantu baseNingizimu Afrika ababhekana nazo imihla namalanga kumasipala. Kodwa sengathi izinto seyizoshintsha ngokusho kumongameli we-ANC uCyril Ramaphosa. If people who are deployed do not execute the tasks that they are deployed for, they must be removed without any fail. Iphathimandla ke nazo ezenza umsebenzi kumasipala azange uRamaphosa aziyeke. Uthi uRamaphosa ibona abantu abayibona abakhipha amathenda abenza ukuthi omasipala bafadalale. And what they often do is to outsource that whole function. And even if it is outsourced, it is found that the results of the outsourcing come out flawed. Angeke basapholisa amaseko kwiqembu le-ANC ngokukhipha abantu abangawenzi umsebenzi kumasipala. We often delay for too long, and this harms the standing of the ANC. Ngomsombuluko umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uzokhuluma nawo wonke amakhansela e-ANC wanike umkhombandlela ukuthi kumele kulungiswe omasipala ukuze abantu baseNingizimu Afrika bezohlinzekwa ngezidingo nqangi. Ngingosamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseBhinoni. Kusenjalo umphatho wamanzi nogutyulo unkosikazi Phemie Majortina uthi ikhona ingxaki kovimba bamanzi baseRhawutini uthi bayoyisakala ukumelana nemfuno emandla yamanzi kwesi sixeko. Umphatho bethetha bucala kwintlanganiso ekhethekileyo yekomiti yesigaba esiphezulu se-ANC eBhinoni eGuruleni. Umphathiswa wamanzi nogutyulo uxeke omasipala ngokufeda kunxibelelana ngengxaki zeziseko zamanzi ezifana nemibhobho egqabhukileyo kwanolungiso oludingekayo olungaxelwayo. There are about 7 municipalities that have already closed their leaks, and they are saying now we are able to fill up our reservoirs. But what is lacking in municipalities is communication. When they do maintenance or there is pipe burst, they don't respond quickly. Umphathiswa uthi unomji abajamelene nawo eRhawutini ovimba bamanzi bancinci kakhulu kwaye bawangenene ukukhawulelana nemfuno eyandayo yamanzi. This is what is happening here in Johannesburg. Their reservoirs are less than the demand in terms of water supply. So they have small reservoirs. They are unable to fill up those reservoirs because the demand is too much. But also the water leaks. We agreed in March that by end of September we're going to collect reports from all municipalities who were part of National Indaba on water to say how far did you go. Uthi kunjalo abasonganga zandla belelisebe kukhawulelana nalengxaki ngentsebenziswano neRand Water
bazibophelela kwiphulo lokulungisa uthungelwano lwemibhobho emikhulu enkinkishela amanzi eGauteng ngakumbi kwimetro iTshwane ekuruleni naseGautini kuyoqhina komhlantshona. Ukufumana amanzi acocekileyo ngakumbi kwingingqi ezisemaphandleni sengumba unzima. Kodwa iphulo loluntu lwaseSajonis eMpuma Koloni lize neqhinga lokusombulula le ngxaki yamanzi. Umbutho ongenzi inzuzo ithemba kuluntu usungule izixhobo zokucoca amanzi ezifakwa kwibhakethi ukucoca amanzi ungasetyenziswa ngambani. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi nomfoti Lwandile Mbulali batyelele uluntu lwasechwebeni eSajonis basiqulunqela le ngxelo. Mathafa, amatyholo neengxondorha imeko yalapha khona kuze abantu bafumane amanzi. Amanzi afumaneka emithonjeni esinxaxisini yaye lamanzi angacocekanga afakwa apha kule emere khona kuze acoceke. Esi sixhobo silungiselwe ukuba sikwazi ukubulala iintsholongwane ezisemanzini. Isixhobo ngasinye kwezi siyakwazi ukuba sicoce iilitha ezingama10,000. Abahlali balapha bathi likhubalo eli kubo. Bhukuqubha amahagu inkomo ithi mayosela mayizama ukujika izophuma ingene ngenqina emlanjeni aphethuke abemdaka. So ke sifike siwakhe enjalo ke ngoba ayikho into esizawuyenza. Abantu abaninzi baba ngamaxhoba ezifo ezibangelwa ngamanzi kodwa ngoku esixhobo siqubisana nayo yonke into engcolileyo sikhuphe amanzi acocekileyo. It's a very, very simple gravity-fed filtration system that uses no electricity, no chemicals, and it provides immediate, safe drinking water for households and ECD centres. Balonwabele eliphulo. Hamba theza inkuni ehlathini uzokwazi ukubasa ubeke amanzi wabilisa. Ingaphezulu kwama350 imizi ngakwaziyo ukuba ifikelele emanzini acocekileyo eMpuma Koloni. Nto leyo ihlala ingumngeni omkhulu kwabo basempula zikaLjaca. Nkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns. Usapho lwenkokheli engasekho yabazincange ebala uSteve Biko lulwamkela uphando olutsha luza kwenziwa ligwenyabani lezotshutshiso kokusoleka kwayo lenkokheli ngo-1977. Usapho lwakwaBiko likuthethe oku kulandela izifundo zesikhumbuzo sonyaka sikaBiko ezisindlekwe yiNelson Mandela University eGqeberha phezolo. Inkokheli ye-Black Consciousness uSteve Biko yasuleka ngonyaka 1977 emva kokubulawa ngamapolisa orhulumente ucalucalulo ngokubuhlanga. Sithetha nje kuphawulwa iminyaka engama-48 susela wabhubhayo. Igqwetha elaziwayo kweli lizwe umuzi Sekakhane ugxeke kwanobomrhulumente ngokungenzi ngokwaneleyo kwiinzame zokuthoba iqondo lolwaphulo-mthetho lukaSekakhane ebesisithethi kwisikhumbuzo sakaSteve Biko kwidyunivesithi iNelson Mandela. When we created this constitution that I call a lullaby song, we only went to 2 countries, Canada and Germany, and borrowed things from countries that have never experienced oppression and colonialism. We were sold a dummy. We were sold a dummy because we are African, we are black, we believe that something that is European is correct. And our law is based largely on those borrowed false truths. We live in a country that is a crime syndicate, led by criminals, crime bosses, traitors, servants to white privilege, and worshippers of the new pagan god called money. Our leadership, with a few exceptions of course, is nothing but a gang of thieves colluding with the old age crime syndicate of whiteness and racism. We allow it. Inkokheli yabanjwa eRhini ze yasiwa eGqeberha apho yafika yabethwa yonzakala ngokumasikizi. Yavalelwa iiyure ezi-24 entolongweni. Usapho lwakhe lulwamkele uphando oluza kuqhutywa yi-NPA. Yayamkela le inquest ukuqalwa kwayo. Ibikubhalwa kwayo kwincwadi zenkundla ngokwangoku. Sizawubuyela enkundleni phaa nge-12 kaNovemba. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Kwalapha ezindabeni
Ijantliziyo lemibi yezenkcubeko lilumkisa ngelithi intsimbi zesintu mazingabi inxalenye yezinto urhulumente azibhangisayo xa kusiliwa ungcoliseko kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona uyakwazi ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus naku-SABC Lehayi ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde sithi krwaqu kwinqaku lethu elijotshe entlanga lentlwa. Umongameli weANC uMnumzana Cyril Ramaphosa umemelela ukuba awutye umsebenzi amagosa athunyelwe koomasipala afedayo ukwenza umsebenzi wawo. Ulawulo lwexayo, iziseko zophuhliso ezindala, ulawulo lwezimali olufama nkqe nokuqhuthwaquthwano lwenkokheli yeminye yemingeni umongameli Ramaphosa athi ijongene noomasipala. Ukumkani Misizulu kaZwelithini wesizwe samaZulu ugxeke kabukhali i-SABC ngokunika iqonga ingcali zemiba yamasiko nenkcubeko athi zimchibile. Ungangezwela ke bethethe kumsitho wengcongolo obanjelwe kwibhodo lasemashobeni ophongolo KwaZulu-Natal. Le ntetho uyibhekise kwingcali uNjingalo Zimusa Xulu othe ukumkani Misizulu nabacebisi bakhe khange bacetyiswe kakuhle ngethuba befudusela lo msitho kwibhodo lasemashobeni emva kokuba urhulumente KwaZulu-Natal echithe imali engaphaya kwe-140,000 rand elungisa ibhodo lasenyokeni nalapho lo msitho ubanjelwe khona leminyaka engamashumi-40 idlulileyo. Oku kuzana njengoko eminye imiba athe waphawula kuyo uMnumzana Musa Xulu iquka ukwenziwa kweenguqu ezithile neziquka ukufuduswa kwalo msitho engcongolo usiwe kwibhodo lasemashobeni emva kokuba urhulumente waKwaZulu-Natal sechithe amawakawaka erandi elungisa ibhodo lasenyokeni watsho ephawula nokuba kusekwidabi lenkundla malunga nokuhlala kukakumkani uMisuzulu kaZwelithini kwesi sihlalo. BC animlandi ngani uProfessor Maphalala, animlandi ngani uProfessor lo ngubani eUKZN, animlandi ngani abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu abafundile ema-university aphezulu, anibalandi ngani? Ukhona uOthi Nxumalo, animlandi ngani? Nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Xulu ukuthi ezokhuluma ngathi. Nisibulalelani siphila. Ngiyanikhuza SABC. Zimalunga ne-30,000 intombi ezithathe inxaxheba kulo msitho engcongolo. Lo ngumsitho nembali etyebileyo obanjwa minyaka le nohlonitshwa kakhulu zintombi naluluntu jikelele. Lo msitho ngumbhiyozo wenkcubeko ukuzigcina nyulu kwentombi kwanokulungiselelwa kwentombi kuba zibe ngoomama abangomso abanesidima. Lo msitho ukhokelwe intwazana kakumkani uMisuzulu kaZwelithini, unkosazana Thensidiso. Intombi nganye iye inikezele ngengcongolo kwikumkani. Phakathi kwentombi ezinikezele ngengcongolo ngoza kuba inkosikazi yesine yekumkani unkosazana Sihle Mdluli. Intombi zithi zifunda lukhulu kulo msitho. Kuningi esigcinayo la emhlangeni, kuningi nje sifunda nakabanye sisabadala ukuyiphatha kahle. Bekumbejembeje kunjeyana kulo unyaka kulo msitho kusombelwa kuxhentswa kunxitywe nempahla yesintu kwaye lo msitho uzinyaswe ikumkani yesizwe samaZulu izitatanyiswa noluntu oluphuma mbombozone zeli. Nanjengoko ixesha liqenqeleka usakhula umdla kuluntu walo msitho engcongolo nanjengoko ukhuthaza ukulondolozwa kwamasiko, izithethe nenkcubeko. Njengoko uMzantsi Afrika usilwa ungcoliseko lweplastiki kunye nokubhangiswa kokusetyenziswa kweentsimbi i-microbeads, ijantliziyo lenkcubeko lilumkisa ngelithi iintsimbi zesintu mazingabi inxalenye yezinto urhulumente azibhangisayo xa kusilwa ungcoliseko. Uku njengokuba umphatsi wezendalo uGqr Dion George dandalazise imigqaliselo yokubhangisa, ukuvelisa nokuhanjiswa kunye nokuthenga nokuthengiswa nokuthumela kumazwe angaphandle kweentsimbi. Inyanga kaSeptemba kulapho elilizwe libhiyozela inkcubeko namasiko. Kulapho uninzi lubonisa ubumbejembeje bamasiko nezithethe ukusuka kwisinxibo, ukutya kunye nolonwabo. Iintsimbi zibonwa njengezinye zezinto ezibalulekileyo kwimpilo nakwihombo. Xa ugula
ugulela ukugulela ithongo. Abantu abadala bakunika intsimbi ethongweni. Iintsimbi zilungisa igazi kuthi xa singena kule jeni yobugqirha. Urhulumente ufuna ukunqanda ukuba iintsimbi zingatyiwa zizilwanyana zaselwandle. Sothuse kakhulu. Sazibuza imibuzo into yokuba thina ke bantu baphila ngeentsimbi sigulela intsimbi kambe kude sekuthiwe esiXhoseni umuntu ugulela intsimbi. Sizawuthini ngoku kuba le ntsimbi sayinikwa ngookhokho bethu. Isebe lithi iintsimbi zemveli azichaphazeleki. It is a process, obviously, so it's just started. So there's going to be public participation, there's going to be discussion, because obviously maybe there are some unintended consequences that we haven't thought about. Nakuba kunjalo kukho uloyiko lokuba njengoko idabi lokulwa ukungcolisa kweplastic nefuthe elibi layo kwindalo yamanzi Lucia luqina, iintsimbi nazo zisemngciphekweni. Dingulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Indlovu mthetho ipasise umthetho osihlomelo oyilwayo nekudalo langazelelwa nogcile kubantu abafudukela kweli. Lo mthetho uyilwa ujolise ekucancatheni kumgaqo-seko kulandela izigwebo ezibini zenkundla yomgaqo-seko ngo-2017 nango-2023. Mthetho ukwagxile ekuqinisekiseni ukuba abantu abavela kwamanye amazwe banelungelo lokufumana uncedo lwezomthetho kwaye bayavela enkundleni kungedlulanga iiyure ezingama-48 okunye ukuqulathwe kulo mthetho kukuqinisekisa ukuba abagcinwa eluvalelweni ukodlula iintsuku ezingama-30. The bill ensures that any illegal foreigner detained under this section is brought before a court in person within 48 hours of arrest, allowing the court to determine whether further detention for deportation is in the interests of justice. Amaqela ezopolitiko avakalisa izimvo ezibethanayo ngalo mthetho. You preside over a department crippled by backlogs, broken IT systems and queues that stretch for miles. These failures are not minor hiccups. They are systemic. They are the very reason thousands of people become undocumented. It is costing South Africa 427 rand per day to detain an illegal foreigner, and so it is important to prevent endless appeals and litigation that only delays deportations. Our actions must at all times be guided by the Constitution of the Republic and not by the xenophobic chants of fringe groups such as Dudula. But we must also acknowledge that many illegal migrants lack verifiable addresses or means to be traced or returned to court. This too carries a danger. South Africans deserve a government that puts their safety, livelihoods and dignity first. The media reported that the Department of Home Affairs spent 180 million rand over the past 3 financial years on the deportation of illegal foreigners. If government adds more court appearances and procedural layers without building enforcement muscle, deportations will be slow, our courts will choke, and communities will be left exposed. The South African Human Rights Commission warned that the justice system may lack the infrastructure to uphold these timelines, risking further rights violations. It is precisely when government does not enforce its own laws that movements like Operation Dudula gain momentum. It must pain all of us when people are turned away like pregnant women at hospitals just because they don't possess a South African passport. Kulindeleke ukuba lo mthetho uthunyelwe kwibhunga likazwelonke lamaphondo eli ukuze uqinisekiswe. Umbe ngomdiya ucima umlilo nangomso ke kobe kusatshela thina makudedi bomnyama kuvela ukukhanya kube Khosi Sibehele.